Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lolemba pa 8 Septemba chaka cha 2025 tikukondwerera chaka chakubadwa kwa Amai Maria, the nativity of the Blessed Virgin Mary. Ndi kubadwa kwa amayi athu, amayi ampingo, amayi ambuye wathu, amayi anu, amayi anga, kukutikumbutsa kuti Mulungu amachita zinthu zonse mu nthawi yake. Komabe akamachita ukulu wake mmoyo mwathu, amafuna nafenso tizichita mbali yathu. Grace builds on nature. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la MNENERI MIKA. Tikuwerenga mutu wa 5 ndime ya 2 kulekeza 5. Chauta akuti, koma iwe Betelehemu wa ku Efurata, iwe ndiwe wamng'ono pakati pa mafuko onse a Yuda. Komabe mwa iwe ndidzachita zazikulu, ndidzatulutsa mtundu wolamulira a Israele onse. Mulungu amakweza anthu otsika nkwayika malo oyenerera. Bola anthu akamkhulupirira Chautayo. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Rosalia Nwachuku, a Catholic Women Association, kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku la lero, salimo namba 13, chilimbi chake tiziyankha kuti, ine ndidasangalala kwambiri chifukwa cha Chauta Mulungu wanga. Ine ndimadalira chikondi cha Chauta chosasinthika. Mtima wanga udzakondwera chifukwa cha chipulumutso. Ndidzayimbira Chauta popeza kuti wandichitira zabwino. Ine ndikusangalala kwambiri chifukwa cha Chauta Mulungu wanga. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyo oyera. Tili mutu woyamba ndime ya 18 kulekeza 25. Mukakhala ndi nthawi mungowerenga kuyambira pa ndime ya 1 kulekeza 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la MNENERI MIKA. Chauta akuti, koma iwe Betelehemu wa ku Efurata, inde ndiwe wamng'ono pakati pa mafuko a Yuda. Komabe mwa iwe ndidzatulutsa munthu amene adzakhala wolamulira Israele. Iyeyo chiyambi chake nchakalekale, cha masiku amakedzana. N'chifukwa chake Mulungu adzasiya Israeli mpaka pa nthawi yoti achire mkazi amene adzabale mwana. Pamenepo otsala a mtundu wake adzabwereranso kwa Aisraeli anzawo. Iye adzalimbikira ndipo adzaweta nkhosa zake mwamphamvu za Chauta ndi ulemerero wa dzina la Chauta Mulungu wake. Ndipo iwo adzakhala mu mtendere, pakuti ukulu wake udzakhazikika pa dziko lonse lapansi. Ndiye amene adzakhazikitse mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tili mutu woyamba ndime ya 18 kulekeza 25. Mukakhala ndi nthawi mungowerenga kuyambira pa ndime ya 1 kulekeza 25. Kubadwa kwa Yesu Khristu kudatere. Amayi ake Maria adafunsidwa mbeta ndi Yosefe. Koma asanalowane, Maria adapezeka kuti anali ndi pathupi ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Mwamuna wake Yosefe anali munthu wokonda chilungamo, komabe sadafune kumchititsa manyazi poyera. N'chifukwa chake adaganiza zongothetsa mbeta ija osachitapo mlandu.
Ali kulingalira zimenezi, mngelo wa Ambuye adamuonekera m'maloto namuwuza kuti, Yosefe mwana wa Davide, usaope kutenga Mariya mkazi wakoyo. Pathupi ali napopa padachitika ndi mphamvu za Mzimu Woyera, adzabala mwana wamwamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, chifukwa adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Zonsezi zidatere kuti zipherezere zimene Ambuye adalankhulitsa aneneri kuti, namwali wina osadziwa mwamuna adzatenga pathupi nkubala mwana wamwamuna. Mwanayo adzatchedwa dzina loti Emmanuel, ndiye kuti Mulungu ali nafe. Tsono Yosefe atadzuka adachita monga mmene mngelo wa Ambuye uja adamuwuzira. Adamtenga Mariya mkazi wake uja, koma sadandziwe mpaka atabala mwana wamwamuna. Pambuyo pake Yosefe adatcha mwanayo dzina loti Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera, lero tikukondwerera chaka chakubadwa kwa amayi athu Mariya, amene ndi amayi Ambuye wathu, amene ndi amayi ampingo, amene ndi amayi apostoli, amene ndi amayi anu, amene ndi amayi anga, amene ndi amayi athu. Tizanyadira, tizakonda. Inu amene ndakatolika ndikufunseni funso, muli naye korona amene mumatha kupemphera kwa amayi anu Mariya kuti akunenereni, osati kuti iwo ndi Mulungu, koma kuwauza kuti amayi ndatopa. Pali nyimbo ine imandisangalatsa kwambiri, thandizeni inu amayi achisoni. Amayi athu amatithandiza tikatopa, amatitengera kwa mwana wake tikause. Lero tikuchita chaka chakubadwa kwawo. Ndi chaka ichi pamakhala zambiri zimene tingathe kumasinkhasinkha. Choyambirira akutionetsa kuti Mulungu amachita zinthu mu nthawi yake, komanso ali ndi dongosolo lakachitidwe ka zinthuzo. Mulungu ndi wadongosolo. Choncho ngati Mulungu wathu ndi wadongosolo, ife ndi ana ake, nafenso tikhale adongosolo, ndipo tiphunzire kuchita zinthu pa nthawi yake. Ndi kutanthauza chani? Aisraeli adalonjezedwa kale kuti pakati pawo padzabwera mpulumutsi. It took years and years of waiting. Musaiwale zija timachita pa nyengo ya Advent kuti pamakhala nkhata, ndipo mkatikati mwa nkhata mmakhala makandolo anayi. Kandolo iliyonse imayimira zaka zimene Aisraeli anali kudikira chikwi. Ndikuti almost 4,000 chilengezere kuti kudzabwera mpulumutsi. Aisraeli anali kutani? Kudikirira. Koma taonani mu nthawi yake yoyenerera, mwina anthu ena adaona ngati Mulungu akuchedwa, Mulungu sakwaniritsa, monganso zimakhalira pakati pathu. Timaona ngati Mulungu sakwaniritsa, Mulungu akuchedwa, potengera nyengo zimene tikudutsa. Today, through the nativity of the Blessed Virgin Mary, God is saying He's a God of plan, He's a God of time. Amakwaniritsa mu nthawi yake. Chachiwiri tikunena kuti amachita zinthu mwadongosolo. Why of all the people He chose the family of Joachim and Anna kuti ndi kumene amayi Mariya abadwire, ndi kumene akhale agogo ake Ambuye Yesu? Why of all the girls in Jewish history zidachitikira pa amayi Mariya? Lero zimene zimachitika mmoyo mwathu tiyambe kuona ndi maso auzimu. Why of all the people you are the chosen person to be in that position? You are the only chosen person to be a priest in that particular hour. Ndi mmalo monena kuti tiyambe kumadzitamandira Mulungu akatisankha ife pa nthawi ija, pemphero lathu lizikhala ngati la amayi Mariya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye. Mulungu akatichitira zazikulu basi limene lizikhala pemphero lathu. Koma zazikuluzo sitikungonena zokhazo zimene timaombera m'manja, kuliso zinthu zina zimene zimakhala ngati zowawa. Why Mulungu adalola kuti pa anthu onse amene mukhale m'banja lovutika ndinu? Why adalola kuti pa anthu onse amene mukhale m'mavuto awo ndinu, mukhale m'matenda awo ndinu, mukhale ndi ana ovuta choncho, ndi amuna ovuta choncho, ndi akazi ovuta choncho, ndi akhristu ovuta choncho, ndi ansembe ovuta choncho? Because God saw you fitting. Mkulu wina ndi mtchula dzina ngakhale sinampemphe, Isaac Sengeya, ananduza mawu amene ndimasinkha mpaka pano. Mawu ake ndomwe aja onena kuti Ambuye sapatsa munthu mayesero odutsa mphamvu zake, koma kuti tsoka la ife ndi inu limene timachita lonena kuti sitinayambe kupanga discover kuti mphamvu zanga zagona pati. N'chifukwa yake zinthu zambiri zikamachitika timalakalaka kuti zikadachitikirawo osati ine. Chachiwiri ndi kubadwa kwa amayi Mariya akutionetsa kuti moyo wina uliwonse ndofunikira.
God preserved the life of the Blessed Virgin Mary for a purpose. Ndipo akukupereka moyo chifukwa choti anali ndi cholinga choti akwaniritse kumene kudzachokere mwana wake. Moyo wina uliwonse umene uli pakati pathu. Inde munthu atha kukhala onyozeka chifukwa cha nyengo zimene akudutsa. Komatu pamaso pa Mulungu ali naye cholinga. Pamaso pa Mulungu ali naye mission. Ambiri timaona ngati ife ndiofunika kapena awo ndiofunika potengera ndi madalitso amene Mulungu adatsanyulira. Every life before God, every life is very important and is adorable to Jesus. Tiphunzire kulemekezana, tiphunzire kulemekeza moyo wina uliwonse, tiphunzire kulemekeza munthu wina aliyense. Chachitatu ndi kubadwa kwa Amayi Maria kukutionetsa tsopano kuti makolo adindo tili ndi ntchito yotengulira madalitso amene Mulungu atsanyula pakati pathu. Inde Mulungu adakonzeratu kuti Amayi Maria adzakhala opanda tchimo lobadwa nalo. Adakonzeratu kuti Ambuye Yesu adzadzera ku banja limeneli. Koma tionani mmene Joakimu ndi Ana adawalerera amayi athu Maria. Adawalera in such a way kunena kuti adadziwa njira ya Ambuye. Adadziwa to differentiate liwu la Chauta ndi mawu ena onse. Makolo lero muli ndi udindo owaphunzitsa ana anu Chikhristu, owaphunzitsa ana anu mawu a Mulungu. Azidziwa kuti liwu la Chauta limamveka bwanji, liwu lokhululuka limamveka bwanji, liwu la mtendere limamveka bwanji, liwu la Satana limamveka bwanji. Akamakula pang'ono ndi pang'ono ayamba kupanga chifuniro cha Mulungu. Tsoka ilo makolo ambiri, we don't have an interest to invest in the spiritual warfare ya ana athu. Nde muja ndimanenera timalolera ana apite masukulu odula, kuli masukulu sindatchula mayina pano, timayika kuli mafizi ma 8 million, ma 7 million, ma 4 million, ma 2 million, ana amapita. Koma ine sindaveko mwina mundi challenge pano. Sindaveko kholo lina titanena kuti ndalemba mphunzitsi wapati time azimphunzitsa mwana wanga maphunziro auzimu, azimphunzitsa mwana wanga katekisimu, azimphunzitsa mwana wanga Bible. Imene ikhale nthawi yabwino kuti akaphunzira mmasukulu apamwamba okonzekera moyo wawo wakuthupi uja. Akakhala pa holiday paja 1 week akapita ku church kuja akabwerako mulembereni mphunzitsi azimphunzitsa Bible, amvetse Bible molingana ndi msinkhu wake. Koma muona kuti ambiri makolo, you don't have time, we don't have time as adindo to invest mu spiritual warfare ya anatu. Joakimu ndi Ana amamphunzitsa Amayi Maria so much so that anali ndi kuthekera, anazindikira kumva liwu la Ambuye Chauta litabwera mwa mngelo Gabriel uja. Ino ndine kuti timalidziwa liwu la Chauta. Potserezera ngakhale tikunena za kubadwa kwa Amayi Maria, pali nkhani imene tikuimva kuti kubadwa kwa Ambuye Yesu kudadzera mwa Amayi Maria, ndipo mukutchulidwanso dzina la Yosefe kuti Yosefe adayankhulidwa m'maloto. Tenga Maria ndi mwana wake uchite zakuti. Akutiphunzitsa chinthu chimodzi. We must have discernment in whatever we do in life. Tilipo anthu ena kumangochita zinthu, we don't have time kuti nchifukwa chani zizachitika, nchifukwa chani I behave like this, nchifukwa chani they behave like that. Koma zimenezo zimabwera chifukwa chonena kuti tilibe nthawi yomasinkhasinkha ngati Yosefe nkumvetsera kuti today Mulungu andiyankhula zotani. Talole amayi athu Maria pamene tikukondwerera kubadwa kwawo apitirize ntchito imene amagwira usana ndi usiku yotinenera kwa mwana wake Yesu kuti tizichita chifuniro chokha cha Mulungu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.